My name is Martin. Translate, please. Yo podría jugar. I could play. ¿Tú no puedes jugar? Couldn't you play? ¿Tú estás jugando? Are you playing? ¿Tú estabas jugando? Were you playing? Ok. Tú debes jugar como una obligación. You must play. Martín va a jugar. Martín is going to play. Ok. Martín no jugó. Martín didn't play. Martín compró una pelota. Martín bought a ball. Martín no compró una pelota. Martín didn't buy a ball. Pregunta, ¿Martín estará comprando una pelota? Will Martín be buy a ball? Ok. Martín ha comprado un auto. Martín has buy a car. Has bought. Participio. Martín has bought a car. Ok. Yo no he comprado un auto. I haven't bought a car. Seguimos. Quizá tú puedas ir a Morelia. Pregunta. Verbo modal. May. Quizá Martín. Quizá tú puedas ir a Morelia. May you travel to Morelia. Sí. A lo mejor vas a Morelia. Pregunta. Might you travel to Morelia? Ok. ¿Has viajado a Morelia? Have you traveled to Morelia? He estado trabajando muy duro. I have been working very hard. So hard. I have been working so hard. Ok. Fíjate bien. Verbo modal en pasado. Verbo modal en pasado, hijo. Ok. Yo debí ir a Morelia. Acuérdate, ¿cómo construyes? I must have gone to Morelia. Para construir un verbo modal en pasado, tienes que poner el have y después el participio del verbo. Sí. ¿Ok? De acuerdo. Con eso. Un trabajo bien hecho. Well done.